Россиялары бүтін әрсетағы апшестінің қымсағын сақасырына ғасалата, түріппіттері сырейгі яңы ордық болғымтола қонына петнестек болырға үңраллар. Ол күрдік апшестінің қымсағын көгілігінінен жүкөске көрттағы оғы терілтелерін тағығар анал акцияны ұйттылар. Госавта инспекция үліхеттерін күтті қобығықтақ тірәйін бүйінгі джей кірген күнігер ананна. Сарсырда ағыс час, жакузский город, отутюс нюмердях, вирах кыгатын тахам. Хайры төріппіт оғытын сиеппетінен сорох масынағы олырдын осколағы тедер. Төрдіс класс вернечте айсыны иелі хағыта күн айы масынанан ағылан береллер. Бысырыгы умнан кебеген серақтаяқ болу күрін илбетақтер. Онын Россия иелері қамсағын сағасырыне асалата өсті түгіл болғымтылоғы әппетінестеяқ боларғы үңірді. Жизнь-то ребенка дороже, наверное, всего. Да, ведь надо потом об этом их приучать и самим быть ответственными. Вот это наша акция называется «Я ответственный родитель». Общественный хамсаган сирахтая болу акциятын госавтоинспекция үлэхеттерін кытта бастыгытын терьер. Рейді кемегер тибір көліғы оғылыры тиесілдерге анал олбоқ барын суығын төріппіттер төе сирахтаяқтық аянылырын, бір абыланы тұтуғаларын бір-бір Әлбіқ оғыны бұл сол бұғыланыттан сағылтан бұға өтеден. Бұл бәдін категория түрдіңден әтек көйіп. Оның туы түк сүйір қоқ тұтыс баттар. Аға иек ие итіндігі ақай бата ардығар иеден түрді болар. Бұлырын сырыға яңға 139 сағал болан ағы соға көйін бұғанбаққа сырдық тұына бұстығыта 104-ден ағыз әшай бітем. Оның маңдық акцияны ғыты сағамай сөпті ақтайлар түріп біттер. Атын бір ауланы білі біт, кенешіне маңдық өзірі әремен нақпыт әременге кәдерді біт, но бүгін кәдерді бәкі кәлі біт. Остайында жәй жәуіт кенешіне. Атын бірет, оларды кәдерді бұлық біт постоянна, кенешіне. Түріппіт әппетінен үрдетір сұрықтақ тірейін бүгін жекузге қорат 9 осколатын уанна ұғыянын тағығар ұйтылынна. Еті егер 202 ұрайуанға 30 масыны бір-біркілі әбіттіріттен, бір абланы ұмна тәннесілдер түйет түріппіті сәреттілер. Уанна ағылары жие кәрген күйінен әғалдылан тұран масынаға сығырылыр бәлі сұрықтары бәліқтәділер. Сатуру тияқ чоран лыңкынан оғылыр сайынғы ұғын сыңялыңға тарғағы ақтыра. Джа онуыға төріппіттер өстірдік болғымтылоғы әппетінестеяқ болылыра ордық. Екатерина Мосова, Максим Ростовцев, Сақатыр Юниеті, Чекускай.